marka espesífika ba sira-nia ko'alia tomak, atu sira husi susar no terus oioin, ne'ebé mós sira-nia di'ak. Santo António, tan ita-boot mak ema ba, ema mak sala-wa'in no ema sira be la'o sala fila fali ba Na'i, hodi hetan hikas sira-nia laran hakmatek. Rona ita ema sira iha parókia Maubisse ho amu pároku ho sarani tomak ne'ebé hasai ona orasaun ba ita. Santo António tulun sira hato'o hela sira-nia harohan ba Na'i Jesus Kristu ne'ebé hasai ona orasaun hodi harohan ba Na'i laran luak, atu haraik tulun ba sira-nia maluk no sira-nia maun-alin sira hotu ne'ebé pertense ba parókia ida-ne'e. Santo António de Lisboa tulun família sira, labarik sira, estudante sira, foin-sa'e sira, sira ne'ebé iha nesesidade espesiál, laek sira, moras sira, no sira ne'ebé presiza tebetebes ita-boot nia tulun. Ho Santo António nia harohan ba Na'i atu tulun sira hetan uma ne'ebé dignu ba sira ne'ebé uma laek. Tulun ba sira ne'ebé servisu laek. Joven sira ne'ebé hakarak hetan parseiru atu forma família tuir ita-boot nia família Santo Nazaré nian. Tulun mós ba ukun-na'in sira husi fatin ida-ne'e, ho lisan-na'in husi fatin ida-ne'e, ho ami-nia amu, ho sarani sira tomak. Tulun sira bele ukun ho domin atu lori ita povu ne'e tuir ita-boot nia dalan no ba moris di'ak no moris santu. Tulun ema tomak atu bele moris iha dame no pás nia laran, hodi dezenvolve nia an, nia família, nia rai no nasaun doben Timor-Leste, mundu tomak. Tulun ema hotu bele hetan susesu no to'o ó-nia mehi ida-idak nian. Atu susesu mós iha negósiu sira, no sira-nia atividade oioin no sakrifísiu oioin hetan rezultadu di'ak. Atu nune'e sira bele hetan moris hodi hahi'i no fó glória ba ita-boot. Atu hetan fali sasán sira ne'ebé lakon, liuliu ami-nia fiar no ami-nia isin no klamar. Tulun ema hotu ne'ebé fiar, saúde di'ak, vida naruk, sira ne'ebé hein tebes ita-boot nia tulun. Santo António de Lisboa, harohan mai ami. Santo António de Lisboa, harohan mai ami. Santo António de Lisboa. Sagrada Coração de Jesus. Sagrada Coração de Jesus. Sagrada Coração de Jesus. Ita agora hetan bensaun husi Na'i Maromak ho Santo António nia liman santu. Padre, Filho, Espírito Santo. Amém. Sarani sira-nia intensaun, tau iha kaixa intensaun nian. Intensaun sira-ne'e nune'e. Sira ne'ebé hakarak isin di'ak, hakarak husu tulun ba Maromak ho liuhusi Santo António nia harohan, hakerek hela tau iha doos ne'e, to'o iha Dili sei tau hamutuk, hodi lee iha loron 9 nia laran. Imi mós harohan iha ne'e. Sira lubuk ida tuir novena sei hahú domingu to'o loron 12, iha Fomentu, Kardeál sei taka ho misa. No dia 13 ita sei hamutuk iha Mabae. Amén.